con mi hermano aquí. Sí. Mujeres, woman. Dale a continuar. Sí. Es que no tengo bastante. Girl. Sí. Pon niña. Comprobar. Comprobar. Abrir. Continuar. I am a man. Dice here. Toca. Yo Yo soy soy un un hombre. hombre. Comprobar. Está bien. Dale a continuar. Hay otros. 1,000,000. No, es demasiado. Mira, hay más de. Mira, es más de 1,600,000. No, es más chin que eso, pero es como 1,000,000 y pico de gente que están practicando. Aprendamos juntos. Toca continuar. ¿Cómo se dice niña? Here. Girl. Here. I am a boy. Escribe yo. Yo Soy soy un un niño. niño. Comprobar. Cuando me digan la Continúa. cosa, yo tocaré comprobar. No, me tienen que decir comprobar. Ahí dice mujer. No, ahí dice una mujer. Toca a woman. Esa. A misma. woman. Dale a comprobar. Y dale a continuar. Quiero mucho con este juego. Sí, déjame ver. Selecciona los pares. Toca niña y voy. Ya sé. Niño. Boy. Ahora toca niña y here. Here. Girl. Ahora toca mujer y woman. Woman. Toca am y you y am. No, Am. y una. No, salió mal. Ahora continuar. Sigue aprendiendo. Nos quedan 4 vidas. Vamos a ver. Toca am. Am. A. A. No. Estoy. Y. Am. Sí. A. Continuar. Niña en inglés A. Es A. It's here. Niña en inglés. Un niño escribe. Boy es un niño. Ah, ya. Escribe y. I. Y boy. Boy. Esa me- Una broma. no hagas bromas, que me quita vida. Ay, A. no, eso no. A. Toca. Yo soy un niño en inglés. Es. Man es hombre. No me sé esta. Niño. Toca am. Man. Am no. Man. No, es Am. am. I. Es soy. A. Boy. Boy. No sé. No es eso. Pensaba. Un niño escribe. Am. Boy. Se nos va a acabar la vida. Sigue así. La práctica hace al maestro. Yo soy un niño. Es. Debemos aprender más. Sí. I. Am. Boy. Que esto salga. No. Recarga gratis. Sí, 5 vidas más. Un niño es. A. Boy. Sí, por fin. Que soy un niño es. It. I. Am. Y Boy. am boy. Y am boy. 4 vidas. No sabes. No Am. sé, solo leo. Lo I. escribe. Woman. Girl. Mal. ¿No sabes la respuesta? No. Yo soy. Déjame ver. ¿Qué está pasando? Esto. De inglés te deja ver. Si no me funciona, debo hablarlo para siempre. Am. I. Boy. Y voy. No. ¿No tocar?
am, a, boy, I. Vamos a dar una pausa y vamos a ponerlo cuando ya encontremos. No lo encontramos. Vamos a ver algo. Es are you. No sabes si No sé. Man y man. Soy man. Yo soy niño. A, I, am, boy. ¿Cómo comprobaré? A, I, am, boy. Am. A, I, boy. Pua, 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 pua. no sabemos, ahora vamos a hacer otra cosa. Sí, lindo. Veremos. Vamos a hacer... No sé, quiero saber con violín. Quiero saber con violín. Es Duolingo. Quiero saber con Duolingo. Sí, les enseñaremos nuestras caras. Y nuestros mundos. Bien, mostramos el telescopio. Ahora vamos a... ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? Mira, creo que somos nosotras. Pero vamos a ver lo que hay. Sí. ¿Qué es eso por allá que está viendo? ¿Qué es eso? Déjame ver. ¿Ves una gente? ¿No? No más claro. No, ese va peor. Déjame. Vamos a tirarle una foto a mi hermano. Sí. Salió mal. Otra. No, solo salió por así. Ahora sí que saliste. Déjame ver. No, miren. Sí, miren. Vamos a buscar. Y, hermano, las pistolas están aquí. Dice que las borraste. Voy a disparar. Se ha detenido la aplicación. Solo disparo sin aceptar. Solo tenemos sonidos de armas para disparar a los malos. Vamos a dispararle a mi hermano. No. Ahora hemos terminado. Y vamos a Vamos enseñar el mundo acá. Eso no es un mundo. Todo el mundo tiene. ¡Ay! Pero vamos a enseñar. Le cayó agua. Desde aquí, de esta casa. Y le cayó agua. Le limpió. Vamos a enseñar las cosas de nuestro mundo como es por allá. No, no es mundo. Lo sé. Five. Voy a poner tu ojo aquí. Yes. Si acercas a mi ojo podrás ver mi cerebro. What? Yes. Yes, sí, igual. Vamos. No. Déjame ver. No. Solo se ve tu ojo. ¿Vamos? Tú no sabes inglés. ¿Qué telescopio? Yo tampoco sé Uso inglés. cuál este. ¿Sabes que sí inglés? Así es nuestro país. Miren todo, el árbol de mi papá. Ahí está todo. Es el árbol no de tu papá, de tu abuelo. Así es. Pero yo no digo papá. Sí, los dos le decimos así. Sí, pero yo no digo papá, es un abuelo que digo papá. Ya. ¿Cuánto quieres que dure el video? Ay, Si tú quieres, di 200. 200 segundos no. Vamos a acabarlos en 1, 2 y 3.